Komiði nú blessuð og sæl. Laugardagur. Einu sinni var hann dagur sem hefur nú eiginlega ekki á að reyfi upp. Væri maður í landi, það nú allt saman liðin tíð. En sumir eru þar ennþá. Og þá er laugardagurinn sá dagur sem við viljum ekki tala um. En það er sjómannadagur á morgun. Hann kemur einu sinni á ári og sumum hlakkar til hans og það er besta mál. Það er gott að hlakka til einhvers. En hlakka mig til sjómannadagsins? Já og nei. Hann er náttúrulega fyrir manni bara eitthvað liðið. Ég hef ekki verið til sjós í, ég hætti 86 og ef einu sinni fór eitthvað einn túr eða 2-3 túra rétt fyrir líklega 1998. Síðan hef ég ekki á sjó farið. Ég get nú alveg viðurkennt af að gaman að rifja þetta upp og eins og einn sagði við mig, ég sagði hann og ég hef ekki verið á sjó í síðan 1986 og hann sagði já þetta er alveg sama járnundarasluð og var þá. Ég viðurkenndi það nú, þetta hafði nú lítið breyst. Þannig að þetta var nú svona samt gaman að takast á við þetta, þó ekki væri lengri tíma en ykkur að segja þá ætlaði ég að byrja aftur til sjós. Og reiknaði bara með því og gerði mig kláran í það að bara fara að byrja aftur en það var ekkert vilji Guðs að ég gerði það þannig að ég hætti við það á síðustu stundu. Ég var búinn að fá pláss, ég man eftir því maður. Ráðningarstjórinn maður var bara fúll af því ég sagði honum að ég gæti því miður ekki komið. Og þá snerist allt við og ég sneri mér inn í kirkjuna og ég var komin þangað inn 1999, er ég sennilega alveg stiginn inn í hana, svona í árslok 1999. Og þú veist jafnvel og ég að það er 2023 í dag og ég er ennþá inn í kirkjunni. Og hef köllun á mínu lífi eins og allir aðrir trúaðir menn og ég var nú að velta þess að vera köllun fyrir mig. Hún er mér engin mæða, aldeilis ekki, mér finnst gott að hafa hana og ég svona er að líta í biblíuna, við eigum að líta í biblíuna, einmitt til að fá svör. Og þegar þú skoða hana og skilgreinir og svona tekur þátt í henni, þá sérðu að köllunin, hún er bara að fylgja þér. Hann segir það Páll í Korinthbréfinu, í 5. kafla, að menn að vera í þeirri köllun sem þeir voru kallaðir til. Og ég var þá starfandi maður og kannski var ég ekki alveg að skilja þetta og taldi að ég ætti bara að vera í því starfi sem ég var í þá. Köllunin er, annað sé ég þetta, hún er það sem Drottinn hefur kallaði til að gera. Það er starfið sem hann vill að þú endist í og endist. Og ég hef enst í því og það er einmitt þetta að tala við þig núna í gegnum síma, stundum í gegnum bara venjulega vídeóvél og stundum gegnum hljóð, mest þó í gegnum myndina því að ég vil að þú sjáir fallega andlitið mitt. Þetta er svona köllunin og stundum er maður að slást við þetta að því maður kannski skilur ekki alveg nákvæmlega hvað köllun er. En þegar þú ferð að fræða þig betur í biblíunni þá skilur betur hvað áttir við og ég sé það að þetta sem ég hef verið að gera, ég er náttúrulega vitað alveg hvað fyrst því að maður endist bara í því og meðan maður dregur andan. Ég sé ekkert annað. Ég var að tala um daginn að ég ætla að hætta með sjómannaþáttinn. Það er alveg mögulegt að ég geri það og ég er búinn að sjá það og finn það í hjarta mín að Drottinn eiginlega gefur mér bara valkost þar. Hann hefur gert þetta áður og eiginlega segir hann mér bara velja. Og ég man ekki hvað þá var í gangi en ég held ég á nú valið
það sem ég hafði verið að gera. Ég finn það núna, hann segir eiginlega við mig í dag, Konráð, veldu bara. Ef þú vilt þetta ekki þá bara hættu. Og við finnum eitthvað annað fyrir þig. Ég veit alveg að það myndi gerast hvort þið þannig að ég svo sem ekkert að skelfast neitt og ég hætti þessu. Þannig hefur þetta nú verið að það hefur eitt tekið við öðru og ekkert endilega betra og heldur ekkert verra. En þetta hinn góði Guð sem ég þekki. En köllunin, hann veit að ég sinn maður, hans maður. En hann veit þó að ég yfirgefi þetta sem hann kannski vill ekki að ég geri og ég veit að hann vill ekki að ég geri. Þá myndi hann bara veita að ég færi í eitthvað annað hjá sér. Hann veit að ég ekkert að fara neitt þaðan. Ég ekki maður sem fyrir stríðið aðra kristna menn vegna þess að þetta væri ekki alveg eins og ég vildi. Þannig ég ekki. Og sumir eru þannig. Og það er þeirra vandamálun ekki mitt. Þannig að það er gaman að þjóna Guði. Og það er gaman að hafa skilað af sér enn einum sjómannaþættinum og ég var að segja, ég veit ekki hvort þeir eru verða fleiri. Það er alveg mögulegt að ég snúi mér ykkur öðru tættir í því. Ég veit ekki hvað það verður en ég er ekki tættur. Þannig að þú fær að heyra fallegu röddina mína, allavega ná kannski myndina líka, af fallegu manni og einum veitum strák, kalli, réttara sagt, sem er orðinn hárlaus í dag. Hann er ekki sköllóttur, hann er ekki á einhverjum lyfjum sem tekur allt hár af honum. Ég held alveg hjá drengurum. Ég held ég fyrst mynda mig svona. Þá kom skeiti, er ekki allt í lagi hjá þig, Guð minn? Ég var að svara, ég bara klippi mig svona. Þannig eru fljótir að grípa til svona einhverja hugsana sem að gangi ekki. Og það er náttúrulega bara vegna þess að mönnum bara þykir vænt hann, þannig er það nú. Ef að manni þætti ekkert vænt mann, þá var nú ólíklegt að hann færi nú að spyrja einhverja spurninga sem að væri í þessa átt, þá væri hann komið eitthvað að hún og kallið hann. Og einhver, hann gamall maður. Ég á aldrei eftir að vera gamall. Það er ég alveg vissum. Bítlasstrákurinn maður, það verður aldrei gamall. En bítlahárið er alveg farið. Það er ekki lengur til. Sakna ég bítlahársins. Veit ég það, krakkar, ég sakna einskis. Ég er ekki einn af þeim sem að grátandi og allt sé farið. Ég nenni því. Ég má ekki vera að því. Svo mikið að gera hjá mér. Það er svo mikið að gera skemmtilegu. Að ég hreinlega má bara ekkert að því að óæla. Ég var að detti í hug á það, mér er alltaf að detti eitthvað í hug og mér er skaman að detti eitthvað í hug. Ég er núna að hlusta á Thursday. Þeir gáfu út plötu fyrir ári síðan, 22, en gáfu ekki út platan undan þegar Hersel-plötu kemur 2017. Þetta er svona rockarar, alvöru rocksett. Ég stundum að velta því fyrir mér að við í raun og veru, Íslendingar, höfum aldrei átt svona hljómsveitir sem að hafa enst. Það voru til á einhverjum tímapunkti einhverjar hljómsveitir að gefa út eigið efni, ég er að tala um það. Það sem við erum að hlusta á þetta er allt endurtekið efni frá einhverjum útlöndum og sjáðu til að mynda kirkjuna, ég er ekkert að gagnrýna það, ég er bara að tala ákveðna staðreyndir og þetta við. Að þessi lög sem við erum að spila, falleg lög og allt það, ég held að sé verið að spila þetta allt saman meira og minna út allan heim. Þannig að endurnýjunin og nýjungarnar þar eru bara ekkert mikla. Af hverju? Ég veit það ekki, allir bara viljum ekki hafa þetta svona. Þessi lofgjörðarlög, þau eru náttúrulega mjög góð og sérstök, en flóran er þó til. Thursday er til að mynda svona svolítið sér á báti og fleiri hljómsveitir, en við Íslendingar höfum eiginlega aldrei átt neitt svona bönd. Þau hafa komið upp, en flest af þeim hafa enn stutt. Og það finnst mér miður. Ég veit ekki hvað er í gangi í dag, ég held að sé bara ekkert að þessu í gangi og lítið að menn séu að gefa út efni og ef þeir eru að gefa út efni þá er það yfirleitt efni bara sem hefur verið notað. Lítið
frá þeim sjálfum en einhvað auðvitað frá sjálfinu en mætti alveg vera meira af því. Þeir eru ekki sammála um það. Þetta bænarefnið okkar, ekki? Við erum ennþá að biðja. Ég og þú og við öll erum ennþá að biðja. En að sjálfsögðu man ég ekkert um hvað ég var að tala og það allt í lagi. Við erum fegnir því. Þannig ég verð að gjöra svo að hlusta á þetta til að rifja upp það sem ég var að segja. En Guð er góður. Hann umbunnar okkur og miskunnar okkur og heldur utan okkur og því get ég lofað að hann gerir það. Og hvergi betra að vera en í ranni hans. Ég bakka aldrei með það. Er þetta átakasvæði? Nei, þetta er sko ekkert átakasvæði. Þetta er bara skemmtilegt. Lofa Guð upplöftum höndum og svo framvegis og svo framvegis. En við höfum þetta ekki lengra. Mér datt þetta bara svona í huga því það er laugardagur og sauðmánadagur og morgun og ég er ekki fullur í dag. Ég hætti því öllu saman fyrir yfir 40 árum. En þá voru laugardagarnir þessir að maður tók tappa á flösku. Já, og hvað gerðist? Það var nú bara að drepa sjósu, það var nú bara það sem var að gerast. Og ég var ekkert að tala við þig, minn kæri vinur, hefði ég ekki verið hrifinn úr þessu. Og hver hreyf mig úr því? Hann heitir nú bara Jesús. Ég vissi það þegar ég frelsaðist að það var hann sem stíð inn og tók þennan ágæta mann til, hann tók hann út úr þessu umhverfi. 10 árum seinna þá gekk ég inn í rann hans og þar er ég enn. Það var 89. Þannig ég er búinn að vera í allmarga áratugi kristinn maður og hef aldrei veiklast né efast neitt þau býti mín. En ég var kveðið á hann. Við kveðjum alltaf 3 sinnum í hérna, við höfum svo mikið að segja. En ég stoppa núna og við kannski bara gerum þetta aftur. Kannski geri ég eitthvað innskot á morgun og sjónudaginn. Ég lofa það ekki. Ég ætla að leyfa ykkur að hlusta fyrst og hinn þáttinn. Áður ég kem í nýjan. Takk fyrir mig.